Hello, nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg thiab cov niam tsev txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv yuav los qhia txog hais tias lub tshuaj no nws zoo dab tsi no yom. Lub tshuaj no ces nws hu ua tshuaj mob hniav na no, nws hu tshuaj mob hniav lus Hmoob no yom. Ho lus Nyab Laj ces hu hais tias tiền dầu uas zam thaum lias no yom. Tab sis mas lub no no ces nws ho muaj ib lub npe hu hais tias tiền dầu sầu đắng miệng vim tias nws kho los rau cov uas mob hniav mob qa mob ncauj tawm ces nws thiaj li hu tias tiền dầu sầu đắng miệng no. Tab sis mas kuv yuav los qhia nej hais tias nws zoo cov mob dab tsi thiab dab tsi, vim hais tias kuv siv lawm nws me me li no xwb, lub nyob hauv ces nws me ib yam no xwb, tab sis kuv twb siv tag ntau ntau lub thiab kuv twb siv los tau ib xyoos ntau no ces nws zoo zoo heev na, nws zoo zoo heev ces kuv xav los muab qhia rau peb txhua leej txhua tus nej sawv daws paub. Yog tias nej twg ho muaj cov mob ib yam li kuv hais no ces nej ho mus nrhiav yuav coj los siv. Ho yog tias leej twg ho nyob ze kuv no ces nej ho xav siv thiab nej ho muaj cov mob ib yam kuv hais no ces nej ho ua liên hệ rau kuv los tau na. Ces kuv yuav los qhia nej tias lub tshuaj no nws zoo dab tsi na yom. Ces ua ntej kuv los qhia tias nws zoo dab tsi ces kuv yuav los tham txog ntawm lub tshuaj ua ntej rau na. Lub tshuaj no no ces nws tsis yog tshuaj nhập khẩu na, nws tsis yog tshuaj nhập khẩu, nws yog tshuaj ua hauv, ua los hauv ntawm peb sab Nyab Laj teb no xwb yom. Vim tias nws lub koom ti nyob ntawm peb sab Nyab Laj teb no thiab nws lub koom ti yog koom ti Nyab Laj xwb yom, koom ti Nyab Laj xwb na. Ces lub tshuaj no no ces nws thuộc dạng tinh dầu na, ces lub tshuaj no ces nws ua los ntawm lub koom ti trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Giải Thọ Liền no yom. Ces nws yog hàng chính hãng ua los hauv lub koom ti no yom, ua los hauv lub koom ti ntawd ces nws yeej tsis yog hàng nhái na, nws tsis yog hàng nhái, nws yog hàng chính hãng thiab. Lub tshuaj no ua ntej uas koom ti ua, koom ti yuav ua phân phối coj mus muag rov qab tom nrau rau nej siv ces nws twb muaj giấy kiểm định los hauv ntawm uas y tế no yom, nws muaj giấy kiểm định y tế thiab uas muaj ntau yam tshuaj lawv puav leej ib yam li lawv sản xuất tau ces lawv vẫn thov tau daim ntawv uas kiểm định los hauv ntawm uas Bộ Y tế nyab yom. Tab sis mas muaj tsawg tsawg lub tshuaj xwb uas lawv pub muag rau hauv cov tiệm thuốc na yom, cov tiệm thuốc tây na yom. Ces nej yeej paub hais tias cov tshuaj uas lawv pub muag, lawv pub phân phối rau hauv cov tiệm thuốc tây ces yog lub tshuaj zoo li cas no na. Ces uas hnub no kuv yuav los qhia nej lub tshuaj no ces lawv pub no yom, lawv uas Bộ Y tế pub phân phối lub tshuaj no thiab lawv pub muag rau hauv, nyob rau hauv tej tiệm thuốc tây no yom, tej tiệm thuốc tây thiab hauv tej phòng khám răng uas tej phòng uas bác sĩ lawv phòng nha khoa mas yom, cov phòng khám nha khoa uas lawv kho nkauj hniav thiab lawv khám nkauj hniav ntawd na yom, lawv pub sử dụng na. Ces txog txij uas lawv pub Bộ Y tế lawv pub sử dụng thiab pub cấp phép muag rau hauv tej uas tiệm thuốc tây ces nws yog ib lub tshuaj an toàn thiab nws uas zoo heev na. Nws tsis muaj dab tsi ảnh hưởng xấu txog nej tus kheej nej siv na yom. Ces nws an toàn ces lawv thiaj li cấp phép muag rau hauv cov tiệm thuốc tây na yom. Nej tsis paub hais tias hàng muag tom tej tiệm tạp hóa thiab muag bất cứ qhov twg los yeej tau, tab sis mas hauv cov tiệm thuốc tây no ces yeej tsis yooj yim no. Xav lub tshuaj xav muag rau hauv cov tiệm thuốc tây ces nws tsis yooj yim. Ib lub tshuaj uas lawv pub, lawv cấp phép thiab lawv pub muag rau hauv cov tiệm thuốc tây ces lawv yeej kiểm định zoo tshaj plaws lawm hais tias nws zoo li cas thiab uas thành phần li cas li cas puas an toàn no yom. Ces lawv mam li cấp phép muag hauv cov tiệm thuốc tây, nws tau muag hauv cov tiệm thuốc tây ces nws tự động ib yam li cov tshuaj uas ib yam li cov thuốc tây thiab cov tshuaj uas lawv dùng hauv tej bệnh viện lawm lawv thiaj li pub muag hauv tiệm thuốc tây na. Ces kuv los qhia nej hais tias lub tshuaj no nws ua los ntawm dab tsi no yom. Lub tshuaj no no ces nws yog dạng tinh dầu, tinh dầu vim li cas ho hu tias tinh dầu? Tinh dầu ces lawv cia li ép nguyên chất cov uas cov tinh dầu uas hauv cov tshuaj ntsuab los xwb, tsis pha ib yam bất cứ ib yam tshuaj dab tsi rau hauv ces nws yog thuộc dạng tinh dầu na yom. Ces lub tshuaj no no ces lawv ép los ntawm cov tinh dầu tias tsaus khoos no yom, cov lav tsaus khoos na, thiab uas ib tug tshuaj ntsuab ntxiv ces nws yog tus tshuaj hương nhu no yom, tus tshuaj hương nhu thiab uas tinh dầu bạc hà no yom, ces lawv ép los ntawm tus bạc hà no yom, cov lav bạc hà mas. Ces uas no tshuav ib tug ntxiv ces yog tus xạ hương na, tus tinh dầu quế no ces tus quế no ces peb lus Hmoob ces yog uas cov kem phij na yom, cov tawv kem phij no mas. Tsis paub tias nej hu li cas tab sis lus Nyab Laj ces nws hu ua quế no yom. Tshuav ib tug ntxiv ces yog tias tus tinh dầu thiên nhiên kiệm. Ces tus tinh dầu thiên nhiên kiệm no Thiab tus tis ntxaug tsaug khoov no no ces kuv tsis paub zig hais tias lus Hmoob peb hu li cas na yom, tab sis mas ib yam tus tis ntxaug tsaug khoov no no ces nws yog ib zam kháng sinh tự nhiên na, nws yog tshuaj ntsuab. Peb poj koob yawm txiv yeej txawj siv ntev ntev los lawm, puag thaum ub los lawm, lawv yeej txawj siv los kho rau cov uas viam, cov uas ib yam viam, ib yam li viam phủ khoa na yom, mob poj niam lossis ua pob lossis viam na yom, nws viam ces lawv cov no ces cov lav tsaug khoov no no ces nws thuam ib zam kháng sinh tự nhiên uas nws điều trị cov viam ntawd thiab nws diệt khuẩn, nws ua tương tự ib yam li cov kháng sinh thuốc tây ntawd, tab sis nws yog zam kháng sinh uas tự nhiên ces nws tsis ảnh hưởng dab tsi txog sức khỏe na. Kiểu ib yam li nej siv cov kháng sinh thuốc tây no ces nej siv ntau no ces nws zoo rau nej qhov mob ntawd, tab sis nws ho yuav ảnh hưởng ntau qhov rau yus lub cơ thể rov qab tom qab no, tab sis mas hu ua zam uas kháng sinh tự nhiên no no ces nws tsis muaj ib yam ntawd na, ib yam nws tsis muaj cov tác dụng phụ na, nws tsis muaj tác dụng phụ na yom. Ces nej yeej txawj siv rau cov mob hniav lossis yog cov uas bị viêm ib yam mob poj niam lawm yom, ces uas tus uas tsaug khoov, tus lav tsaug khoov no siv zoo heev na. Ces lub tshuaj no ces nws ua los ntawm cov thành phần yam no nyab, tsaug khoov này, hương nhu này, bạc hà này, xạ hương này, quế này, thiên nhiên kiện. Ces cov no ces nws vẫn dạng ib yam li uas lawv ép trực tiếp hov ntawm cov nplooj tshuaj ntsuab, cov cai tshuaj ntsuab no los xwb, tsis pha qua ib co tshuaj twg los yog ib co dej los yog ib co tsawb dab tsi rau hauv li, ces nws thuam dạng tinh dầu li no na. Ces kuv yuav los qhia nej hais tias nws zoo cov mob dab tsi no yom. Ces nws zoo rau cov uas mob hniav na, mob hniav kab noj na, nws zoo rau cov mob hniav kab noj lossis yog hais tias koj mob hniav ib yam li lawv tias mob hniav sov hniav txias no na, koj npuav dej sov dej kub ces nws mob, thiab koj noj tej qho txias txias ces nws mob, lossis yog koj tus hniav nws kab mob noj tau qhov lawm es nws mob lossis yog nws rhiab rhiab na yom, ces puav leej zoo na, thiab nws zoo rau cov uas mob ncauj tawm ne, mob ncauj qauj ne, cov uas mob nplaig na yom. Mob nplaig no ces nws muaj peb yam mob na, mob nplaig no ces ho muaj cov uas mob nplaig qauj ne, mob nplaig tawm ne, thiab muaj ib co ces lawv hu tias viêm lưỡi no yom. Cov viêm lưỡi no ces nws ua pob, ua ib co pob liab rau ntawm koj tus nplaig lossis